Ирҳәоит, иарбан усзаалак ахатә ҿҳәара амоуп ҳәа. 31 шықәса аҭаххеит Лаҭа агәлымҵәахқәа зҭаблыз авертолиот ахьхаҳаз алгаразы. Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи аҿы иҭахаз рыхьӡала иҟоу аекспозициа амузеи ахаҭа иақәлоуп. Есышықәса ананҳәамз 14 аҽны амузеи ахьгьы, арыцҳара ахьыҟалаз аҭыԥ ахьгьы шамахамзар инеиуеит рҭынхацәа, аха шаҟаҩ ыҟоузеи амҩа бааԥс ахгара злымшо, згәы бааԥсу уахь изымнеиуа. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырба илҳәеит, авертолиот аԥҽыхақәа Гәдоуҭаҟа раагара лгәы иҭоуижьҭеи кыр шықәса шҵуа, аха иҭахаз рыуацәагьы аиԥш зеиԥшу аҳәара аныҟарҵа, азҵаара аӡбара хаҭала лҽазылкит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа уи дахаҵгылеит. Зегь раԥхьа иргыланы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит абри еиҿкаара иахаҵгылаз зегьы, аҳәынҭқарра ахада иадминистрациаҿынтә аӡәы исзасит. Абарҭ амҩақәа шбалак, абри иҟоу шаарго ала, хымԥада иааргоит, амузеи аҩныҵаҟа акәӡам иахьыҟало. Ари иара абаҟа азааигәара акәхап, дара аҭаацәа ишырҭаху ҳаихараӡак абаҟа ааигәара рҳәеит. Убри дара иҟарҵо, рхаҿы ишааиуа еиԥш. Ҳәара аҭахума, 35-ҩык ахәыҷқәа зҭаблыз авертолиот аҟнытә иаанхаз лабҿаба ианубо, еиҳа иӷәӷәаны иуныруеит уи ахҭыс иаҵоу ахьаа. Имариамызт ари аус знапы ианырҵаз иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрра аԥшаареи аиқәырхареи знапы иану аспециалистцәа рзгьы. Ашахақәа рыла иҿаҳәаны уа наароуп, уа иҵегь ахаҵа дхалеит, уигь хәыҷык дҳацхрааит, уа ааигәа дынхоит. Ус ҳмыццакӡакәа ашьыжьымҭан ҳдәықәлеит, улаӷырӡ шааиуа илбааугоит, зуацәа аҭахаз, шьурҭ уахь дзымхаларгьы ауеит, ҽыхақәа ахькажьу узахәаԥшӡом. Ҳара ус уеижьҭеигьы кыр ҵуеит, МЧС ҳақәшәахьеит, еиуеиԥшым усқәа, аҭагылазаашьақәа зегьы уа изнеин ирзааҵаӡом, иаҳбахьоу, аха ана аҽакуп. Ҭемыр Ҭориа иажәақәа рыла, ахәҭақәа рҟнытә еиҳарак еибганы иҟоу ашьҭахьтәи ахәҭа ауп. Иара излеиҳәо ала, уи оумак ихьанҭаӡам, ауреи аҭбаареи акәымзар. Уи абна алгара аруадаҩуеит иара убасгьы аҭыԥ аҷыдарақәа. Лаҭантәи илбааргаз аихатә хәҭақәа амузеи аҿы ишьҭоуп. Гәыгәыца Џьыкырба аԥышәа змоу аԥырҩы иааира дазыԥшын. Иара арҭ ахәҭақәа зегьы дрыхәаԥшны, ахҳәаа рзыҟаҵаны асиа аиқәыршәара инапы иануп. Аха аспециалист ида зныкала улаԥш иақәшәаны иудырыртә иҟоуп акабинахь излаҭалоз ашә. Еибгоуп уҳәар алшоит астабилизатор, арадиатор, абруқәа, акабина адашьма уҳәа. Уи ҭоурых ҭанхоуп, избанзар абна илаӡыз дунеихаан иаҳзаагаӡом. Сара агәра згоит уи абри ацәыббра 30-нӡа аконкурсгьы рылаҳәаны, иара аҭаацәа анааиуа иарбаратәы аҟаҵара ҳалшап ҳәа. Лаҭатәи ахлымӡаах Аԥсны жәлар аӡәык иеиԥш еидызкыло, еицырзеиԥшу хьаауп. Аҭоурых азхьаԥшра аԥеиԥш азы акраҵанакуеит рҳәоит. Арҭ аԥҽыхақәагьы ажәада аҭоурых аарԥшра рылшоит. Аҵәыуабжь зҭаҩуаз авертолиот аԥҽыхақәа иааиуа ашықәс иалагӡаны иҭахаз анышә иахьамадоу азааигәара иқәыргылахоит. Уи аиҿкаара азҵаарақәа амузеи анапхгара аҿаԥхьа ишьҭоу усуп. Асида Малеиԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.